leqa ni taucoko. Au qai mai vakatavulici ena loma ni soqosoqo lotu qo ena bula ni veikilai kei na bula ni veiqaravi kei na Gone Turaga o Jisu. Au rawa ni kaya kina au kalougata ni mai vakatamani, au mai vakatinani, dina era sa yali na noqu biological parents. Sa tiko na noqu itubutubu va na gauna qo, rau veiliutaki tiko na isoqosoqo lotu, I call them as my parents. And I can say that I'm so blessed. Au vakatavulici, dina vuqa na gauna, so na gauna dau vakatulitulia tu beka, so na gauna na bula ni veiqaravi, so na gauna au sega ni taucoko sara na noqu veiqaravi. Ia au saga tiko ga meu lako tiko ga mai headquarters, meu mai veiqaravi tiko ga ena vanua au sa lesi meu veiqaravi kina ena siga vinaka nikua. Au mai introduce taki tiko na mataka ni siga vinaka nikua as the manager global human resources ena MPED division. I can say that I'm blessed to be under a leadership. Au vakavinavinaka tale ga na gauna vinaka oqo meu vakavinavinakataka na bula nei Ma'am Emma, talatala Ofia, Radini, talatala qase Sandy na mataka ni siga vinaka nikua. Dina vuqa na gauna sega ni taucoko, ia dau push taka tiko ga na neitou bula ni veiqaravi ena loma ni division, that we are something, that we are something in the eyes of God ena mataka ni siga vinaka nikua. Au vakavinavinakataka na nodrau bula vakaveiwatini, na bula ni veituliraki ena loma ni division. Au vakavinavinakataka tale ga na nodratou bula na noqu itokani, na liga ni veiqaravi ena loma ni MPED division ena mataka ni siga vinaka nikua. Au mai introduce taki tale tiko ga ni regional coordinator, sa mai karua ni macawa tiko oqo na noqu mai veiqaravi tiko na regional coordinators. Au laveta rokova ga kina na Kalou ni sega ni noqu ituvatuva, qo na nona ituvatuva o koya. Baleta o koya e kila so na ka lalai au dau dina tu kina ena loma ni soqosoqo lotu. So na ka lalai au dau dina tu kina me baleta na bula ni veiqaravi ena loma ni zone kei na loma ni worship center. Au tu cake ena mataka ni siga vinaka nikua meu vakavinavinakataka. Au veibolei vei iko dua na taciqu, dua na ganequ, dabe na siga vinaka nikua. Lako mai, daru mai veitomani, na ilakolako oqo e ka dina. E bula dina tiko na Kalou. O koya sa lesuva mai na nodaru veimataka. O koya na Kalou e kila na nodaru vakanananu mada ga ni se yawa tiko. Se sega mada ga ni yacova na nodaru vakanananu, o koya sa kila vakavinaka na mataka ni siga vinaka nikua. Au laveta kina na mataka ni siga vinaka nikua na Kalou levu na Yalo Tabu, na nona veiliutaki, nona veituberi kei na nona veimaroroi tu mai ki na noqu bula, rawa ni mai tu cake tale na mataka ni siga vinaka nikua. Meu mai veibolei vei iko dua na taciqu, dua na ganequ, na mataka ni siga vinaka nikua, ni lakolako oqo e ka dina. Au na sega kina ni guilecava meu na tinia tiko ga na noqu tiki ni Vola Tabu, noqu tukuni yalo ena Filipai 4:6 ki na 7. Dou kakua sara ni lomaoca. Ena ka kece ga dou vakatakila vua na Kalou na nomudou kerekere ena masu kei na daucikecike kei na vakavinavinaka. Ia na vakacegu ni Kalou sa uasivi na veika kece ga e kilai rawa, ena vakataudeitaka na yalomudou kei na lomamudou ena vuku i Karisito Jisu.